Bila chole song pen media kote man chupa por teng benan le pat choro lo ala pini na tuhan pi posi chupa nang kok malam thegala bola no 14 ani kang sam 5:30 por ni tum kar bila chole song pemang pu sukur sing he phan inut mia naka teng kheng pi pot ni tum ning duk chepa kang la prangsi lasi lasonak thak kar beng long long itum council bonon mande higher authority tum bonon alang tum halason avar sai pi ke choklem to dam business hin bonon avar sai pi bonmon de itum kar bi tum lanso si phojilang ke dam tang boka jalong tame itum taxation department marang sudam lo non he jong tame aprang ke dam tang songlong klem bang phu tame la so lang ong bojalong phu tang lo lasi ni tum ben kar bi lo chole song pen mangke si ning duk lo lasi ki wang jilang ani alang tum han action and e poden tum ge lanso se si kache song bang ing tang rak ben kache song bang padu pon huji lalo ni te men pachun ni pon kang tungge Jorola Prangsi, piniladak media court itum piniladak difu kar bilo chale song sa hemlong napate bokpen so news coverage ang enapot Prangsi ang ituman Jorola Prangsi pininitum kaniji kang tungo bang lalo nilitum kar bilo chale song difu regional committee no claim bang pu sukur singing hi aphan inut otlang no mate aphu kawe mate itum karbi anti karbi amonit ilitum akarbi mate ituma korte aphan nang thu pilulut nang thu pisaksa ka bang kala Prangsi ke ning duk chepaklang lo lasi nilitum karbi lo charli asong bang ke nilitum ke straight forward sidon lam ning je po ilitum abatai karbi akhai ke phok ke itum chechak beru nelo ako chechak chelo pusi puji ako pinilitum ngunit tumke kopilo pita social media long si pine la puson claim ji puche paklang la si nilitum me thang committee munit si kisum ke follow pot nilitum ang deng pensi nilitum arlo ben tum chingwai chi sai ben si ka tuk we action na nilitum claim pon bom dam pom bom ji hala song mong along ta me nituma demand ka che place along ta me nilitum memorandum alo ta me party dami hala so memorandum ki pi alo along pe nilitum ki akemang nitum chunche det polotang te hala da kalong bang ke nilitum karbi lo chali asong pen ke kece song bang ke pangtang rakji pusi pula so kece pangtang rak ke nitum nane dhana dodam ji pala nitum neji dam delo don ke nilitum nane ekdom munihan thainam ta dedam group nitum na son claim kilo non ke nitum pisi ki claim ji man nitum arlo pensi claim i bt pensi claim ji akola so kece song ke nitum regional committee phansi muni da phansi nitum ksa mane karbi phansi nitum la poson ke claim hai lo bade mon pi kapre ka banda hai popotsi nitum la so kece song bang ke nitum ke in tontelo la si nitum a demand mang ke lalo pinira so media long tame kadu kave karbi ang long arat do an tame mang panapar judulo nang na pachini dulo nang trading license la lang ok abochar difue plan lo mangke trading license abangke la parok aso phan ke difue plan judu difu municipal mela difu town committee la so board do an pen ward number 1 to ward number 14 la so do an abangke nitu mangke ki pu bangke la ke trading license abangke mia phan ke lang ok abangke pilong le lo ako dani ki pi thek long lo putante nilitum jongjong kar bilo chali asong ben sikache song da paklang ji la ben jongjong da nilitum ka sai hem long mandet puta nilitum ayat don ke ayat dalam da nitum media long da ning jing tu te lo nitum kesi hin ben nitum ha so ke paklang doji la si nitum non pulo taxation department mana chuneng rilo pini karbi anglong autonomous council man chuneng rilo with dues request itum karbi anglong peace wanang ji pulo tangte hala so peace along banke nitum karbi lo chali asong kisumana demand charter do ha so demand charter teng bena pachu nonon aprangsi banke lalo ilitum kengsang aso matela ilitum la lang oka bochara long banke kaprek ilitum akhai pen kali la pen ilitum juntu tribal kali bang apan ke itum ke kaprek apan ke itum ke trading license pilong lelo mati TTP tame temporary trading permit tame pilong lelo ilitum thangam ni sidolong lap nang po la pen secondary banke lalo ladak divu lampang somchom atum imtang karbi hansi chiong itum karbi atum ilitum akhai apan nona sona pasung ke kopi por lo podang adim aklong ke chaka pot la so dim aklong ke chaka banke intonang po pusi dilipu intung la si la so list ke doa toma pantame itum prabjin betame la to karbi atum mate le tuma khai tum lisi pitum cancel lap nang po la momchai doan na pandame cancel lap nang po la ben la cancel si polutang te nilitum karbilo charli asong pen kachi song pangtang rak doji la si apora teng pen nilitum land and revenue secretary long na paleji juntu la karbi atum juntu la methanga khai tum la kapre ka khai phan mate la mia khai phan list ki pi ala pot kuri chi cancel lang po amenang chi cancel ta me land and revenue department ben cancel lang po la be cancel si polutang te nilitum hin bename kachi song pen me paklang pon bom pu pusilang tuhan lam thin nang thanun lo la pen ison
la beneson do tulang ilitum dak abatai lo kisung kepo abatai lo la sikatu ka ve karbilo chali asong ahin bena chuneng rilo pini nilitum karbilo chali asong pono katu ko tame karbiang autonomous council paname boridun bomlo lasi alangli sukur singing hi aphan pustame ilitum katu ka ve karbiara tame anamang no tame hir chume hang pilonang alang mesen pen alang okpran katu ko ve alangli prapchin pen alang recovery pen ilitum katu ka ve karbiang long ko chiwan tu pen ilitum alangli pandame doan dame ke cerap ka chito dunji la pen ahir jume ki pidunji pansi ka tu ko be kar biang long ra pan dame chonen ripon lo Ante nang lito may hinten penap nona mat ke na pang dak de la nona mat ke nilitum kali bozar impu petame penap nilitum kar bilo chale song differential ko bitiam ni sike polo pot nilitu hin pename ka pre ka chi song do tuilang tam nilitum nona pang dak de lang mo por teng lop dang te chidi pon po tu ka ve mat ke litum bang khai puta me litum mang kenon ke strategic la polisia teng besi litum mang katu ke tame claim nang jia pot non pot kuri ke litum katu ka ve ben pangrong rapet pulutang te litum tai khai dame ke chan okali lang pot litum daja kong pop teji la si litum step by step pelen teng pon bom na tame non kar bitum da make prang lo because this is the era of entrepreneur la si katu ka ve tame tung kar bi lo chale song pen dang lo katu ka ve song tum tame la song sining hang lo je kar bi tum tame mate mi thang khai di khilonjia tum tame ladak business choklem lang po bipar choklem lang po itum kereng awar saya velo yada velo la silason pe situm angdeng pe litum klepon bom dam pon bom nang litum media ko ting jirum ta katu we tum sipet sidolo pot ningi bi thang lam ve non litum lang ok long ot lo lang ok non itum ni matha bang lang ok det kelo lang ok lo la pen broiler ta me bene okejor an okela di la haya ason ke litum non chingki po la pen chethan pon po sipulo la silaso memorandum teng silitum ta claim nam po la so memorandum charter teng si chunang po simen nang thanun el already la so memorandum teng a charter pen chunchi protante hala bange ka chi song bange paprek pon bombo pusinilitum bange nang to hanang angno na chethan non no sukur sing hi non kisu ko to da condition ko sun a condition na bange la pulo ame ke paramre lang athem non het lang apot stame ete ni alam ke lang li ningji on lo ning charong lo an katu ko be kar biang long arat sa hirjome ki pilo pot alang li tame pejo pen recording pon bom la pen open isi ni fake news ki paklang do alang li chewo et lo tang ho la sona video lo tang ho pola ke totally chobayalam alang li non anta difu Guwahati medical college long situ alang li alang okpran dam alang che require pon bom lo posinang li to han tame media thino tame lam theinang thanun tulo ini nang yang getting right do kali la so putha ka bang kanili tum di regional committee jongjung bang ke pinili tum da kisuman kaching wai do ko pc ke claim poning ba koson ponjima la pen central executive committee tum si pinila dak a meeting long bang chitong nun long lo la pen nili tum mangala dak nili tum takatu ko be head branch do an la pen branch do an la pen itum la di regional claim bang pu do an sin itum pinila dak sai hano itum da meeting do lo meeting do penit ma koson si tum step deng ponji ma la pen la so ka chisong ma koson si tum plut de jima aba taiwan ka chisong ta me ili tum plut do son si teglong lo chisong na ka son si teglong lo ta me non am du ke chisong bang plut de dang pu bang sin tum pui la si ka du ka ve ta me media ko ting jir pono kar biang lon arat ta me non am bang tum bai su khak man le ka chisong ni ta ki chuni ta kali la si tum koson na system man si tum chisong ni ma koson si pa chunji ma hala so ang deng hoi lang pon pa me ka pan si li tum chisong por apelo nang pasinili mira thino ta men chothan la pen choni ridun lo